Djamars anochi den oranan di shetor i mei, sentral di polis a wòrdu notifiká di un aksidente bastante fuerte riba Watibos Boulevard, entre e rotònde di Cumaná pa rotònde di Guayaca. Mesora a dirigí vários patruya na e sitio. Na yegada di agente polisial a bin enkontrá ku un outo marka BYD i un bròmer. Tambe a tuma nota ku e motosiklista no tabata reakshonando i a pidi pa ambulans yega na e sitio ku máksimo urgensia. A despachá dos unidat di ambulans na e sitio i na yegada di paramedikonan. Mesora a kuminsá ku e proseso di reanimashon debí ku e hóben no tabata tin pulso. Polis di tráfiko tambe a presentá na e sitio pa asina kuminsá ku e investigashon i saka afó kiko por a sosodé. Despues di basta rato ta reanimá e hóben motosiklista, a stabilis'é i a transport'é pa un hospital ku máksimo urgensia. Pero lamentabelmente pa ocho ora i bintidos e tristu notisia a drenta unda dòkter ta konstatá morto di e shòfer di e bròmer, Angel Gabriel Sendra, nasí na Aruba dieskuater di disèmber aña 2002. Un hóben di solamente diesnuebe aña di edat a pèrdè su bida den e aksidente fatal ku a sosodé riba Watibos Boulevard. Esaki ta bira e di seis morto den tráfiko p'e aña binti bintidos.